Ыалдьыттар, Кэрэчээнэ оҕо саадын үлэһиттэрэ. Бүгүн биһиэхэ олус үөрүүлээх күн үүннэ. Оҕолорбут оҕо саадын бүтэрэннэр, биир киртии сулаатаннар, оскуолаҕа таарар бырааһынньыктарыгар муһуннубут. Биһиги оҕолорбут үгүс элбэх билиини ылан, оскуолаҕа киирэр бэлэмнээхтэр. Билигин көрсүҥ, 2005 сыл балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатыгар бастакы кылааска киирэр үөрэнээччилэр үөрэнээччилэри Алексей Фаял, Винокурова Ольга, Винокурова Лена, Винокуров Илья, Докторова Мавра, Дьяконов Айал, Дьяконов Аян, Парникова Майя, Васильевна Кристина, Иванов Ефрем, Яковлева Лиза, Рожин Арчын, Кириллина Алина, Собакина Полина. Көрсүм маҥнайгы кылаас үөрэнээччилэрин. Табилин эҕэрдэ тылы биэрэбит. Биһиги Кэрэчээнэ Усадын сэбиэдиссэйигэр Екатерина Семеновнаҕа. Убаастабыллаах биһиги 2005 сыллааҕы выпускник оҕолорбут, убаастабыллаах төрөппүттэр, ыалдьыттар уонна Кэрэчээнэ оҕо саадын үлэһиттэрэ. Бүгүн биһиэхэ сүрдээх долгутуулаах, ол гынан баран күүтүүлээх күн үүннэ. Биһиги бу быйылгы выпускниктарбытын Хатырык орто оскуолатыгар атаарар үөрүүлээх күммүт тиийэн кэллэ. Биһиги оҕолорбут бу Кэрэчээнэ оҕо саадыгар сылдьаннар бэйэлэрин саастарыгар сөптөөх билиини ыллылар, оскуолаҕа бараллара бэлэм буолла дии саныыбыт уонна оттон проверкалар, тестированиелар түмүктэрэ эмиэ ол курдук көрдөрөр. Оҕолор бу сайыҥҥы сынньалаҥнарыгар Сөтүөлээн, сынньанан, элбэх битэмииннээх аһы аһаан, улаатан, оскуолаҕа күүс-күдэх эбинэн, ылбыт билиилэрин умнубакка киирэллэригэр баҕарабыт. Уонна оҕолор, эһиги Максим Кирович Аммосов аатынан оскуола үөрэнээччилэрэ буолан бараҥҥыт, куруутун түөрт-биэс сыанаҕа үөрэниҥ, дьонноргутун куруутун үөрдэ сылдьыҥ уонна бу иитиллибит, үөрэммит детсадкытын умнумаҥ. Куруутун түөрт-биэс сыанаҕа үөрэнэҥҥит, Эһиги элбэх билиилээх, үтүө, кэрэ дьон буолан тахсаргытыгар биһиги ис сүрэхпититтэн баҕарабыт. Оннуттан төрөппүттэргэ этии этибит сайыҥҥы сынньалаҥҥа оҕолору өссө элбэх киэҥ билиилэри билиини биэрэҥҥит бэйэҕит эмиэ чиҥэттин, оҕолор үөрэ-көтө Хатырык орто оскуолатын боруогун атыллыылларыгар баҕарабыт. Колокольчик да Сахалын нууччалыта колокольчик. Сахалыта тугун? Чуораан туохха нааданый ол? А? Туох тыыһырый чуораан? Туохха ыҥырарый оҕолору? Эһиги бүгүн чуолаан лыҥкынас тыаһынан билии-көрүү дойдутугар алгыстаах айаммыт айаммытын саҕалаатыбыт. Төһөнү элбэҕи билиэн, соччонон үгүһү сатыан диэн норуот мээнэҕэ эппэтэҕин оскуолаҕа үөрэнэр сылларгытыгар эһиги бэйэҕит итэҕэйиҥ. Билигин эҕэрдэ тылы биэрэбит биһиги төрөппүттэрбитигэр Алексеев Ньургун Васильевичка. Кэрэчээнэ оҕо саадын выпускниктарын барыларын, төрөппүттэрин уонна Бары иитээччилэри, үлэһиттэри. Бу оҕолор манна сылдьыахтарыттан элбэх үчүгэйгэ үөрэннилэр. Бары ким туох талааннааҕынан иитээччилэр көмөлөрүнэн сайыннылар. Лиза Яковлева холобура. Ну, биһи бэйэбит буолбутун Дьаановтар Сонно биирдиилээн аахтах эмиэ элбэхтэр оҕолор. Улахан махталбытын тириэрдиэтибит. Бу дьааһыла саат биир сиэстэритигэр Надежда Афанасьевнаҕа Кинилэри бу дьарыктаан доруобуйалары тупсарыгар кыһалларын иһин уонна тугу бары оҕолор оскуолаҕа киирэннэр бу билигин сылдьаллар курдук үрдүк ситиһиилээхтик үөрэнниннэр десанттарын умнубатыннар баспытааталларын Уонна бу төрөппүттэр ааттарыттан десантер коллективлар Кэрэчээнэ Олаһааттар бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарыахпытын Эбээбитигэр Зоя Калиничнаҕа. Дьэ, бу күннээҕи буруйдаахтары саҥа дьэ бу детсадка подготовительнай группаҕа сылдьан оскуолаҕа бараары сылдьар оҕолорбутун уонна Кэрэчээни детсад педколлективын туох баар үлэһиттэрин бука барыларын бу үөрүүлээх күнүнэн итиитии симмит эҕэрдэлиибин көҥүлэ. Мин эдэр төрөппүттэр эттилэр, мин эбээлэр ааттарыттан маннык диэн этим этэ. Бу Киричээни детсад коллектива сүрдээх эдэр, сүрдээх үчүгэйдик үлэлииллэр. Биһиги миэхэ бу Киричээни детсадка сиэннэрбит, оҕолорбут сылдьар буолан, биһиги үлэбитигэр холкутук үлэлиибит, хамныыбыт, дьиэбитигэр уоппутугар спокойно сылдьабыт. Бу сүрдээх улахан эппиэтинэс Киричээни детсад коллективыгар. Кинилэр биһиги оҕолорбутун, бу кырачаан чыычаахтарбытын бэйэлэрэ көрөн-харайан, күнү быһа бодьуустаһан үлэлииллэр эмиэ сүрдээх сыралаах үлэ. Мин бу подготовительный группа ордук быйыл самый эппиэттээх бириэмэ ыһыктылар оҕолор оскуолаҕа киириэннинээҕи туох баар билиилэрин, көрүүлэрин дьэ ааҕарга, суоттуурга үчүгэйдик тылы тылга холбоон кэпсииргэ, кэпсэтэргэ үөрэннилэр. Онон бу подготовительный группа воспитателларыгар Лена Алексеевнаҕа, Надежда Владимировнаҕа мин сүрдээх улахан махталбын тиэрдэбин. Уонна уопсайынан бу Кэрэчээнэ детсад коллектива мин олох бу дойдуга кэлиэхпиттэн алтыспыт детсадым мин оҕолорум түөрэ барманна сылдьыбыттара. Или Илья Портнягин уже бэйэтэ эмиэ уһугу группаҕа уонна бу детсадка сылдьан улааппыт киһи бу чэ бу манна баар төрөппүттэр бука бары мин оҕолорум тэҥэ дьоммут түөрэ бары бу детсадка улаатаҥҥыт бу детсадка иитиллэммит дьэ үлэһит үтүөлэрэ бу маамалар паапалар дьэ бука бары улаатаҥҥыт өссө даҕаны инники эһиги оҕолоргут бу детсад үлэлиирин тухары кэлэ туруохтара онон эдэр төрөппүттэргэ мин этиэм этэ төһө кыайаргытынан бу детсад коллективыгар ол кинилэр эрэ тустаах бу оҕолору үөрэтэр иитэр эбээһинэстэрэ буолбатах все же то үлэлэрэ ол гынан баран куруук дьэ эһиги оҕолоргутун кытта арахсыбаккаҕыт бу коллективы кытта оҕолоргут иитиллэллэригэр сылдьалларыгар барытыгар күүс көмө буола сылдьыҥ куруук алтыһа сылдьыҥ. Онон чөбүтэгер наһаунна гитарымным уопсайынан самый махтал баһыыба тылларын биһиги эбээлэр этэбит, кырдьаҕас дьон буоларбыт быһыытынан бу биһи оҕолорбутун сүрдээх оҕолорбут оҕолорун көрөр буолан биһиэхэ эмиэ сүрдээх эппиэтинэс. Онон бүтэһигэр бу детсад коллективыгар ити итирдигэтэн туран өссө инникитин бу кырачааннары иитэллэригэр, көрөллөрүгэр, харайалларыгар сүрдээх улахан ситиһиилэри уонна доруобай буолаҥҥыт дьэ бу биһиги кырачааннарбытын кытта итирдик күн аайы үөрэ-көтө сылдьыҥ. Биһиги выпускниктарбыт Кэрэчээнэ оҕо саадыгар кыра эрдэхтэриттэн сылдьан элбэҕи биллилэр, көрдүлэр, оскуолаҕа киирэр бэлэмнээх буоллулар. Ким туохха күүстээҕэ, талааннааҕа, интэриэстээҕэ оҕо саадыгар сырыттаҕына биллэр. Биһиги толору этэр кыахтаахпыт, оҕо саада кырачаан оҕолор талааннарын арыйар, интэриэстэрин үрдэтэр. Оҕолорбут талааннара оскуолаҕа баран сайдыа, интэриэстэрэ үрдүө диэн эрэнэбит. Быйыл выпускниктарга биһиги маннык номинациялары анаатыбыт. Алексеев Аял. Дебют года «Шаг в будущее». Бу маны турамла биһиги анаатыбыт быйылгы Илья Егорович Винокуров аатынан аат 110 сааһыгар аналлаах улуус иһинэн детсад оҕолоругар доклад буолбута, ол онно үчүгэйдик ситиһиилээхтик кыттыбытын иһин. Улууска иккис миэстэ буолан турар. Уонна иккис номинациянан буолар «Мистер Интеллект». Винокурова Мотя, лучший художник. Мотя Роман эмиэ Илья Винокуров 110 сааһыгар эмиэ улус иһинэн уруһуй конкурсугар кыттан эмиэ сертификат турар. Винокурова Алена, Мисс Грация. Алена олус сүйдүк үҥкүлүүр, бэйэтэ тутта хапта сылдьара да олус кыраһыабай. Винокуров Илья, мистер Трудолюбие. Илья олус үлэлии аккуратный, ону мана бэйэтэ тутта хапта сылдьар, хомуйан сылдьар. Докторова Мавра, мисс Обаяние. Көрөргүн курдук бэйэҕэ көрөргүн курдук олус Дьяконов Аял, мистер Музыка 2005. Та Аял сааскы мастар өрө конкурсугар ситиһиилээхтик кыттан турар уонна Эҥсиэли сулуһа эмиэ улууска ыытыллыбыт өрө конкурска кыттан турар. Дьяконов Аян, мистер Олимп. Да, Аял олус спортивнай. Бу сарсын улууска детсадтар ыытыллар ыытыллар спартакиадаҕа күрэхтэһэ бараары сылдьар. Иванов Ефрем, юморист года. Олус көрдөөх киһи, бэйэтин курдук. Парникова Майя, Мисс Олимп. Тамайа олус спортивнай. Маны күрэх детсад иһинэн ыытыллар күрэхтэһиилэргэ олус активнайдык кыттар. Самай быһый кыыс. Сарсын эмиэ улууска ыытыллар спартакиадаҕа кытта бараары сылдьар. Партнерна Кристина, Мисс Очарование. Да, эмиэ олус обаятельнай. Олус үчүгэйдик тутта сылдьар. Сарсын эмиэ спартакиадаҕа бараары сылдьар. Яковлева Лиза, Мисс Музыка 2005. Та Лиза бэҕэтилэр курдук улууска ыытыллар ырыа конкурсуга курутун кыттан, бу Кыайыы сылыгар ыытыллыбыт сольнай ырыа конкурсугар иккис бастакы миэстэ буолан турар. Рожин Арчын, Мистер Эмоция, олус эмоциональнай. Үөрүү да буоллун, туох да буоллун барытыгар эмоция бөҕө. Уонна иккис номинацията Мистер без пропуска доу диэн. Биир да күнү көтүппэккэ арытта. Ити курдук биһилээбит оҕолорбутугар номинация анаатыбыт. Бэйэлэрин ити интэриэстэринэн сайдыыларынан көрөммүт. Дети тишки растут, как цветочки, Где согреты заботливым взглядом Подрастают сынишки и дочки. Светлый сад находил сказку. Все игрушки казались живыми. Нас любили, дарили на ласку. Незаметно мы стали большими. Детский сад. Детский сад, детский сад. Будет дом веселиться. Детский сад, детский сад. Или дом лица. Детский сад, детский сад. Идет нас от Детский сад, детский сад. Тарагр. Наш. Ты самый любимый, ты самый красивый. Детский, солнечный сад. Спасибо, спасибо большое. Сидит Спасибо, спасибо, большое спасибо, все дети тебе говорят. Детсадтарга махтанан детсадка диэн ырыаны Үҥкүүгэ ырыаҕа көхтөөхтүк кыттаҥҥыт, иллээхтик оонньоотуҥ оонньооҥҥут доҕордуу буоллугут. Хоһоону ааҕарга, ахсааны билэргэ, барыны сатыырга элбэххэ үөрэннигит. Манан биһиги бу бырааһынньыктааҕы бырааһынньыкпыт торжественнай чааһа бүтэр. Эһигини билигин күүтэбит бырааһынньыкпыт иккис чааһыгар. Билигин